kan pa le pakhat chingchang nih an rak kan leh te ko lai i i Biakam Hlun chungah hin Khrihfabu ti hi um bal cang maw? Cun cheukhat nih Khrihfabu cu Pentecost ni lawngin ai thawk tiah an ti tikah hin zeiruangah dah Pentecost ni thengmang zeidah a ruang a si ti te kha Biakam Hlun ah um le um lo cun Pentecost ni ai thawk kan ti si ahcun a ruang te kha nan kan chim kho hnga maw? Biakam Hlun ah hin Khrihfabu timi min hi a um lo i i Khrihfabu a a thla min le a muisam zong hi kan hmuh tuk lo. Bawi Jesuh Khrih vawlei cung i thawngṭha chim i a rak chim lio ah khan ka Khrihfabu cu lungtum Peter sinah Peter sinah a rak chim i nangmah hi lungtum kan ti lai i hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu cu ka dirh lai tiah a rak timi kha khakha kan hmuhmi a si. Kha hlan ah khan Khrihfabu kan hmu lo i sihmanhsehlaw Pathian program chungah hin Khrihfabu caan hi a rak um caah hin Pentecost ni ah Thiang Thlarau in Khrihfabu derh a si lainak hi Pathian program cu a rak si. Cucu program cu Biakam Hlun ah hin kan hmu tuk lo i sinain Bawi Jesuh Khrih nih a rak chim i i a um hlan ah cucu kan hmuhnak a si caah Pentecost ni in Khrihfabu cu ai thok tiah kan ti tawnnak kha si. Sa cung te nih van bet selaw. A tleng ko rua te ka ruah e asinain a chim ahcun chim awk um ve ko. Biakam Hlun ah hin Khrihfabu a um lo ti hi Bible ca a thiamsang pawl theologian pawl tampi le nihin zumtu tampi an zumhmi cu ai al tuk lomi cu Biakam Hlun ah Khrihfa um lo ti hi si. Asinain a cheukhat nih cun Khrihfabu hi Abraham in ai thawk cang a timi zong an um. Zeiruang dah Abraham in ai thawk cang ti an ti tiah cun Pathian nih Abraham thawk khan Israel mi a thim hna i cun ramcar i Israel mi pawl kha a bu pipi in an um caah khan mah kha a bu pipi in ummi kha Assembly of God ti bantuk Pathian minung hna nih butnak a ti caah khan mah kha Khrihfabu ti a lami zong khan um. Sinain mah kha hmaan si cun atu nai u thawng chim bantuk khan Jesuh nih Matthai dal 16 caang 18 nak i ka Khrihfabu I will build my church ka Khrihfabu ka derh lai a timi kha hmailei a cang dingmi si caah khan mah kha hlan ah khan a rak um hrimhrim lo kha a fian caah Pentecost ni Pentecost ni hlan Biakam Hlun ah Khrihfabu a um ti hi a ṭhawng lomi a dik lomi Bible ah proof lak khawh lomi Bible zumh ning a si ti kha pakhatnak a vun chim ka duh ve mi a si. Cun a pahnihnak ah Abraham in Khrihfabu ai thawk a timi zong an um. Cun Pentecost ni zong in ai thawk a timi an um. Cun Jesuh le zultu pawl kha innkhaan chung an um lio caan ah Jesuh nih a thaw a rak chemh hna i John dal 20 caang 20 le John dal 20 caang 20 le caang 20 le caang hnih caang thumnak ah khan a thaw a rak chemh hna i makha thaw a chemh hna khan Thiang Thlarau co a rak ti hna i cu Thiang Thlarau co a ti hna lio caan i Thiang Thlarau an rak co a si siah cun Pentecost ni a si loin Jesuh a thawh ṭhan ni tu ah khan Khrihfabu a dir a timi zong ka tampi an um. Khatu kha cu a ṭhawng ngaingaimi khi zei kan ti lai proof ṭhawng tuk an ngei ka ti lai cu. Sinain mah kha zultu pawl hna minung zeimawzat te Thiang Thlarau Jesuh nih a pek hna an comi kha cu keimah nih cun Pentecost ni i a cang laimi hmelchunhnak lamkaltu khi si ti khin ka hmuh i mi zapi nih an co rih lo i mi zapi te nih Khrihfabu a nen an co kha cu Pentecost ni i Thiang Thlarau rung ṭum hmelchunhnak i holh theih lo i an rak holh zong le holh dang ka ti lai cu holh dang an rak holh i thlarau mei hna rak al i thlipi hna rak hran lio kha Khrihfabu dir hmelchunhnak hrimhrim cu si ti hi keimah zong ka dirpi ve mi a si. Zeicahtiah cun lamkaltu pakhat caang riat na zoh si ahcun Thlarau Thianghlim nan sin i a phak tikah thil ti khawhnak nan khat lai tiah ti. Apostle pawl sin zongah khan hi Thiang Thlarau kha hi Thlarau baptisma nak kha an co rih lo tinak ka si. Cucaah Thlarau baptisma co hram zumtu vialte nih an i thawk hi cu Pentecost ni a si ko ti hi si dawh bik a si hrim ti hi tuzan ah hin Pentecost ni Khrihfabu dir konak kha vun zoh ta ka duh ve mi si. Cun Pentecost ti cu sawmnganak ti si. Mah sawmnganak nih khan sullam tampi khi biakam hlun khin a vun ngeih chin lengmang i Khrihfabu cu tlai hmasa bik lak i theitlai hmasa bik lak i tlai theitlai hmasa bik a si caah khi Pentecost ni hrimhrim i Khrihfabu a dir zong hi Pentecost ni i Thlarau Thianghlim an co sawsawh tiang lawng khi si loin biakam hlun Thiang Thlarau rianṭuan ning le Jew mi hna phungphai an ngeih ning he vun zulh tuaktonh zong ah hin Pentecost ni hi a si hrimhrim ko ti hi zumh awk ai dawh bik cem si ti kha chim ka duh mi si.